Hoina, paribo, ami khan bhal para group kurina kam kurise koile, busti busti khan, apni khan piche la council chairman khan ahi kena thakibo. Council chairman khan para busti khan ke order di kena na, alert thakibi, itu enika ase, hoina, alert, kheti te, nijor nijor kheti te sai kena thakibi. Ena kurina kurise koile tu, means control methods khan ki ki hon, ami khan resource person para etu khan detail te kobo, ami short para eni koi di ase. Ena kurise koile tu, moikhan etu control kuribo para la ase. Alert hobi koi ase de ami. Koa nishina aji tak tu kunba tu ekta duita tu ase, niyom hi ase, bhuk tu thakibo, etu ase na. Bhuk tu ki ki hoile bi nature ase to, nature laga niyom ase, thakibo. Ami khan dhan kheti kurile bi bhuk thakibo. Bishi hoise koile hi biya hoi na. Ekta din mokai khai khotom hoise koile crops alag te bi jai. To ena hoise koile ami khan kheti khotom hoi jabo to. Tar laga, tar para ki koi, tar bishi hoi jala hisab para na. Etu para apni khan ke etu la awareness, etu jani kena thakibi, aro apni khan nijor nijor busti te jai kena etu khobor tu narakhibi. Busti manu khan ke morom para etu khobor tu na di dibi. Hikibi, aro nijor narakhibi. Apni khan aji hikia tu jai kena busti te bhag kuri dibi. Koa nishina, ami la kheti te nai hobo koina nabhabibi de. Ekjon la kheti, ekta busti te ekjon la kheti te aise koile, eni sob kheti te ahi jabo etu la kosto. To ekta duita thaka time te control kuribo parise koile tu, apni khan worry nathakibo next time. Thank you. Management strategy of fall armyworm, FAW, strategy, Aedes aegypti, SMS plant production ki, etia ami khan la resources khan ki ki. Aji ekbar screen tu on kuri dina. Moi light nai, upai nai. Kira etu karne, actually fall armyworm ase de. Etu na, tai kina dikhe, kina ase etu moi aro detail para apni khan ke koi dibo na. Etu tai la common naam, ekta naam chulai de common, sob manu common naam toh fall armyworm koi, fall armyworm na. Aro science la term hoise, scientific name hoise, Spodoptera frugiperda ena koi de. Aro tai la khandan toh hoise koile toh Noctuidae koi. Tai etu khandan toh hoise koile olop mosto hina, chutu hina, ure na, etu khan ke ena koi de. Aro tai la etu ki ase koile toh, madam para kile koa nishina, tai toh ekta jaga te hi nabuhe na, ekta kheti te khabo, tate buhi jabo, next kheti te jabo, ena jai na birat. Aro tai bishi khabo ase, mane fast para khai, alak kira khan nishina nohoi de, tai asti para nakhai. Toh ena hoina tai toh, tai la ki ase, mokai kheti ekta te etu kira ekta he thakibo. Alak khan toh bishi thake toh na kira, hoilebi etu la kira toh ekta kheti mokai te, ekta ghas mokai te ekta kira he thakibo. Ena ena tai toh dangor hoise koile chutu khan khai de, tahan tahan khai. Etu kira na, etu karne tai ke koi, bishi khabo ase na, aro bishi alak khan bi na khai de tai toh. Aro ena ena tai toh mokai te he nohoi na, dhan kheti te bi khabo, aro sugar cane age te koa nishina, ena ena, aro ata la kheti bi thake na, ghas khan bi khabo, ena ena, aro vegetables te bi khabo, etu la piche te kisim kisim na, te bishi khai tai na, ena ena 80 families na, 80 crop species na tai attack kuri tai. Ena hoa piche te, tai toh aro tai khushi pa la ekta ki ase koile toh, etu mokai la pata toh hoise koile olop rough ase na, bishi smooth nohoi na, hat ketiaba kati na olop sharp sharp ase na, etu la pata khan nishina khushi pai tai. Toh dhan la pata bi olop ena ase na, tate bi attack kuribo, sugar cane te bi na, tai jan ena la grass la family na, grass etu khan bishi khushi pai tai, etu kira toh. Aro tai la history toh hoise koile toh, first toh America te ahishe, ena ena 2016 te aro etu piche te Africa te, Africa para thurishe, etu kira toh fall armyworm ase koina etu thurishe. Ena hoa piche te tai 2016 te Africa te ahishe, ena 28 countries te osor osor Africa la tahan te osor khaishe de. 2016 te kha piche July 2018 te India te ahishe na, India te ahina attack kurishe. Etu hoa piche ek saal bi nohoi na, July 2018 last year ahishe na tai. To 2019 etu North East te ahishe na tai, Manipur, Mizoram khan te sabi, ek saal bi nohoi na tai iman fast attack kuri ase na tai toh na. Ena aha piche, etia toh moikhan la yate punchi jaise. Dimapur, Kohima, Phek, Tuensang, etu alak alak na, Nagaland te. Tai iman komti months pra yate tak punchi jale, etu toh komti nohoi de, apni khan na, bhal pra jani dibi. To ena hoise, tai toh aro kiman gorom hobo na, gorom jaga toh bishi bishi pai. Gorom hobo, iman tai bishi aro uthibo, means kira bishi ulabo. Ena hoise hawa mara time te hoile bi, hawa para etu kira ke lui jai na, biya kheti khan biya biya kurina jabo. Aro tai tala ama toh hoise, madam para kile koa nishina, ekta pata te hoise 100, 200 anda dibo. Etu he nui na bishi ba 1000, 1500, 2000, iman tak ekbar para tai na di na anda toh. Etu ase, tai toh 100 kilometer ek rati te na, 100 kilometer tak uribo pare na. Etu howa piche te ekta life cycle te hoise koile 2000 kilometer tak jabo pare. Etu howa piche te, tai la, tai toh ena ase ki, ek rati te hi, ek rati te bishi attack kuri toh tai bishi khai toh kira na toh, ek rati para apni khan la mokai kheti pura khalash kuribo pare tai toh. Alak kira khan ena nohoi toh, time lui na. Apni khan ekko nohoi na khumai thakibo. Hoile etu toh ek rati para apni khan la kheti toh pura khalash kurina thakibo. Apni khan na, aro tai toh anda toh hoise koile toh, purana pata, ini stem la osor te na, ete anda, etu stem kasi toh ase, ete na osor te niche, pata la opor te, pata la piche te di anda toh. Tai bishi chalak ase toh, toh pata la age te dile toh moikhan ini dikhi jabo toh na, hoile pata la piche te moikhan bishi etu checking khan toh, kiba nakuri toh na, tate dibo, etu piche tate para he ulabo tahan toh na, ena ghas toh khai, khai, khai na jai tai. Aro etu example ekta duita dibo, etu Africa te ase, etu foreign jaga te. February 2017 te, je, etu na, iman jaga country tu khaise de, February 2017. To 2 months nohoi na, sabi to February, April 2017 tak he, iman jaga ta attack hoise. Apni khan. To ini compare kuri sabi, etu bi bishi ase, etu bi bishi ase. To ini na, iman jaga ta khai dise tai. Ek mohina para tai na, iman attack kuribo pare de tai. Etu bi he. Africa la jaga te. Etu green, green dikhan, tai sob attack kurina thaka ase. Etu town, etu scientist khan para iman jaga te attack kurise na. Green dikhan, etu yellow dikhan toh, hoile tahan toh etu suspect kuri ase, etu para khaise na nai, etu para suspect kuri na. To Africa la map toh iman dangor ase. To ini sabi toh, etu sob jaga toh, bishi jaga toh tahan para shesh kurise na, khotom kurise na. To, tai la anda tu na, anda tu etu ase, anda tu ena ase. Tai la anda tu ena round hoile de, olop ena shape hobo, ena ase. Ena ase. Aro tai la color tu hoise koile tu, letera buka na, etu olop letera buka nishina ase. Aro tai ke hi ena bishi cluster kurina thakibo de. To, ena etu buka cotton nishina etu kiba para ena bond kurina thakibo. Tahan tu na, tin din iman ena bond kurina thakibo. Etu tin din piche te ulabo tahan. Etu na apni khan photo dikhi ase, etu na chutu chutu ulai ase na, ula tai la matha toh kala hobo, etu khan etu nishina na he. Aro age te koa nishina 100, 200 ekbar para na, tai jaga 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 te nadi de, pata tu etu ase koile toh ekta jaga te 100, 200 anda dibo. Aro next te 100, 200 na, ena anda dina jai de. Tai la etu kira la ase koile, choi bar tai, choi bar dangor hoi. Moikhan ini ekbar etu nishina na, chutu hoina dangor hoina na, etu choi bar dangor hoi tai toh. Ena howa piche te, tai la, means, kinaka dikhe koile toh, etu side side te na, tai la body toh etu ase koile toh, etu side side etu khan te toh olop kala nishina hobo. Ena yellow yellow na, ena tinta line na thakibo. Yellow yellow nishina. Na, apni khan bi dikhi ase photo te na, etu he yellow yellow line na. Etu khan apni khan dikhi na, kheti te ase na nai? Identify kura nai na apni khan? Na? Apni khan bi, moi bishi kuri interact kuri de, nohole moi ekla kotha kura bi amoni lagi jai na, moi bi achi ho jai to na. Ami khan interest dikha nai koile toh. Like, aro tai toh 1 inch, 2 inch na, sobse dangor 2 inch iman tak thake, tai la toh, ena hoise koile toh. Aro tai la etu kira la toh hoise koile toh,